Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ita nga daw ilagip tayo ni San Blas, Obispo ken Martir. Ado ti milagro nga naaramid na nangro na ti panangagas. Iti sakit ti karabukob, ken daddo mapay asak-sakit. Dawaten tayo ti panangibabait na. Tapno maikarita nga da makiranot iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawian tayo ida. Natay amin ko na tayo, agkonpesarat, iti Diyos, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika, Apo mangasika, Apo
mararag tayo. Timudem kad Apo, tadagiti panangidawdawat kada kami ni San Blas a martir mo. Itdem kad tiragsak nga agtao diti kapyam ditoy daga, ket tulungan na kami amang gunod iti biag sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Itan tanapalinteg tayo iti sangwanan ti Diyos babaen ti pamati na ikapya tayon iti Diyos gapu ken ni Apo tayo a Hesu Kristo. Nayasideg tayo babaen ti pamati iti parabor ti Diyos a pagtakderan tayo ita. Agrago tayo ngarod iti namnama a mairanod tayo iti dayag ti Diyos. Agragsak tayo met kadagiti rigrigat tayo, taammo tayo at irigat, patauden na ti panagibtor. Ti panagibtor, yegna tiyaan namong ti Diyos. Tiyaan namong na patauden na ti namnama. Saan tayo apaayan daytoy anamnama, taimparukpok ti Diyos ti ayat na kadagiti puso tayo, babaen ti Espiritu Santo asagot na kada tayo. Ti sao ti Apo. In kayo iti intero alubong, kiti kasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin a parso. Idaydayaw yu ti Apo da kayo amin a nasyon. Idaydayaw yu da kayo amin at tattao. Ta nabileg ti di agbalbaliw ngayat na kadatayo. Ket agnanayon ti kinapudno ti Apo. Ipudno adala, iayat mo suruten mi, ket di na kamabay-baya. Alleluia, alleluia, indayami ni kanta. Ti Apo da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Idi na ibalod ni Juan na pan ni Jesus ijay Galilea. In kasabana tinaimbag adamag anagtaod iti Diyos. Demtengen ti aldaw kinunana. Asidegan ti pagarian ti Diyos. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo iti naimbag adamag.
Idi magmag na ni Jesus iti igid ti Danaw ti Galilea, nakita na ti dua amang ngalap nga agkabsat a Simon ken Andres, amang iwaywayat iti ikatda. Suruten da ket pagbalinen kayto amang ngalap iti tao. Kinuna ni Jesus kadakwada, pinanawan da adagos dagiti ikatda ket simurot da ken kuana. Intuloy ni Jesus tinagna ket idi makaadayo basit, nakita na da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo, silulugan dagiti agkabsat iti bilogda, ket isagsagana da dagiti ikatda. Inayaban adagos ni Jesus ida, pinanawan da ti amada iti bilog, agraman dagiti lalaki natangdanan at tumulong kadakwada, ket simurot da ken Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Ijay ayan mi, adumot dagiti natural mangagas, na dumaduma nga naduma ti agasan ti tao ijay ayan mi, ni ading ko, specialty na, no adda agbarkes, amuyo barkes, nagbarkes kayon, lakay sama aglanglang nga abarkes, rukudin na, diya ka mo ti bulong ti yug sana pan ibitin, kumriit mo, diya mo na nangalaan na diya nga talent na, dapat di pagpuyot na ti sakit tingipan, diya ka mo, darumwar nga igas kung kunada, diya mo kalajak mo patsyan, nga iso na makaagas, ado ti mapangkanya na, siya mangagasak mo di ubinga, awam mo di diya nga power kon, nan-ano nga nagtinabiyag, iso nga dan-anong ko idi, amoyo di man ano nga dan-anong na nga nagbiag, no napanak ko man nagruot na mabisinak, may samong laka nga ubing di ngam nan-ano ganak ti bakit idi si bibiyag, kada ubing nga no lumabas dati aglingling itak nga mabisin, oray makitak laeng, pero kan agkalinduusan na ikis nga ikis, sangit asangit, oray na sa dino pangipapailutan da, awan maka, ingkay pankin ni Rupo no kunadang ka inya na ganan, nasla syaklat ti makaagas, naawam mo di nga power kon, how I wish nga dako mata amin nga manggurgura kanya ketala agito dota kitaan tayo na di kagkalinduusan amin. Nagita chismusad ta kadakon ta kitaan. Awam mo tan. At dapat yayan mi diubing kami, ado ti awagan mi ti suni, amuyo ti tao nga suni. Nya, da suni amuyo da nya. Gitao kena iyanak, nya ti umuna nga rumwar. Gisaka na, suni ko nami. Awanin sa tatatikas jayon ata si sarian mo aminan. Kadi jay suni, inya ti maagasan na. Nung kita, maidalanhan. Ingkay pa ilot agpeso mo di jay suni, no ilutan na. Maikat mo di yun, no naidalang ka ti si itikan. Ngam nabilbilag mo di apros ti pusahan. Ipakas jay mo, ngam adda sukal mi dubing kami, no maidalang ka, mangisusuon ka, maglati si agawan mo ngagpaiso, diya mo pa, nangalala, sino tinangisurusuro mo, di nga Poncio Pilato, diya may agpaiso man. Siguro, ni kay dati agpiesta tata, ni inyanaganan, ni San Blas, siguro suni, mo iti istorya ni San Blas, dati na ibasa tayo gaminan ka, dati mo San Ansgar mo dayan, kada iti ni San Blas, may isang obispon, sigun ti istorya, adda impanda kanya na nga na idalan, ti siit ti ikan, na chok, haanin nga makaangis, haanin nga madandanin matay, kainagasan inaprusan ni San Blas imimbag. Iso nga ni San Blas siguro suni siguro jak mo ano adda kayo ano adda kay idi nga naiyanaken idi nakita yo pan nakayanak ni San Blas. Dejet istorya na ken itibilag ni San Blas ado nga saksakit ti na nagagasan na iso nga tradisyon tayo sinurot tayo met dayta nga panangibabaet ni San Blas iso dayjay ipatay tayo dayjay naganan
dayjay kandela iti tenged tayo nga kunana babaan ti panangibabaet ni San Blas obispo ken martir ti Dios ikanawan na kakumati amin a sakit ti karabukob ken amin akita ti saksakit kunana day yeso dayjay maikabil idtoy kuno dadduma napigsamot ti panangibabaet tayo panangibabaet dagiti sa santo tayo tadagiti nagsansanto ken kaadwan na mostly aki di amin no sakbay nga ideklara ti Vatican ti Santo Papa nga agsanto da adu ti milagro nga maararamid iti panangibabaet da haan nga basta-basta agsanto ti maysa nga tao no awan ti milagro malaksid no martir indaton na jay unauneg nga pamati para kini Apo Jesusen nga balinday jay ngam kaadwan na adda milagro nga maararamid kisuda dagiti sa santo isuda ti mangibabaet kada tayo ta adda bigbigan tay garuden nga addadan nga makikadkadwa iti Dios bigbigan tayo nga nga isuda nakapudno da ti panagbiag da ditoy daga addadan nga makikaykaysa kinapintas launay met tatta na itaon met nga adu met ti aguuyag kada agrararet kada tayo nasaya at met atap no maagasan ti karkarabukob no daddo mamaya met din agrararet kada aguuyag tayo ta majeta tayo mo ti chismis, di mat? Nakainanamot talala kayo, tapno kayo unay nga sumanao. Maya mo no tayo, aguuyak tayo no daddo matapno, hantay unay nga sumanao. Ngamaan niya tinapintas nga uray di je prayer na pailaeng. Je prayer pailaengan nga maparakin panangibabaet ni San Blas, ti kunana di jay no amerisen nyo, saan ani San Blas ti mangagas? Babaan ti panangibabaet ni through the intercession of Saint Blaise San Blas ti Diyos nga mismo ti mangikanawa ti Diyos nga mismo ti mangsalwad haan nga ni Santo ti mangagas ti intercession na iso dayjay ti dawdawaten tayo tapno maawatan tayo nga dagiti bileg da isuda ti intercessor nga rod isuda nga rod ti mangibabaet kanya tayo kanagpintas daytoy tradisyon tayo dayto yan dagiti daddumang ka already ubingak ti panagawat ko ti Candelaria ken San Blas ka maysa haan agduma edi kalman Candelaria nya naganan indaton tayo binindisyonan tayo ti kandela tatamo ni San Blas ibabaet na met babaan ti panangaramid ti tenged daytoy panangibabaet kanapintas mo daytoy ken anya ngamin ti tarigagay tayo aya awam mo mayat ngamin agsaksakit kanya tayo awam mo mayat nga no mabalbalin agbiag tayo dito'y lobong nga awang kumaati saksakit. Daduma ka soccer tayo mo ilang amin. Daduma ka gapumot ti kinasubag tayo mo dagito'y saksakit tayo. No high blood ka, tabtaba, agtonsillitis ka, nasamit mo ta nakakita ka ti anya tawo no nalamiis. Nya pa dagiti daduma nga saksakit tayo. Ti kayat ti Dios magkanya tayo no mabalbalin oray na dagsakit ako umimbag, sumaya taapaya, nanaman tayo kumatipintas tibiyag. Kano na ilawan tayo mga nagsakit, no damo day tay na lakam tayo nga sakit, hantay mo basol no daddo mata, agsakit tayo nga agsakit, iso day ta dawaten tayo ti kaasi ti Dios. Taid ta sakit, no umimbag ka, day ta ti grasya, ti ginawa, nga ited na, iti lubong man ti medisina, lubong man ti kararag, no makari na tayo ti sakit, hindi nga rod, ma-humiliate tayo, maipababa tayo, mari na tayo nga awan ti gaway tayo, ngam no paimbagan na tayo ti Diyos, o sino man ti instrumento na, doktor man, kakabsat tayo man, no instrumento na daytoy, dayta ti pakarinaan tayo nga addagin awa, nga maitulong ti sabali. Di sa himot lagi mabisin, no dagbisin nga kabsat tayo, mabalin nga da tayo ti instrumento ti ginawa, babaen ti tulong nga panangpakan, dayjay ti ginawa. No adda mawaw, anya ti maramidan tayo, makaginawa di tao, no mapainom. Dayjay ti ibagbagana, nga uray dito'y pailaeng lubong, dito'y pailaeng panagbiag tayo, mariri na tayo, nga adda ginawa. Nga awang kumaati, ay sobra ti bisin na, awang kumaati mabaybayan nga agsaksakit, awang kumaati kakabsat tayo nga mabalbalod tiri na nga maababak, dapat ako da tayo kumaka mawayawayaan, taday jeti kung kunan na nga biyag nga naginawa.
Katatadawatan tayo ti panangibabaot ni San Blas. Tayo so na nabilag ti panangibabaot na. Napintas mo nga naunad nga kararag tayo. Gapota kasla pandemya mo ila datoy, kasla epidemya mo ila datoy, laklak-amon tayo ta. Nakabaybayag nga sakitan. Kauray siya, naka-schedule lak, ijay bagyo no bigat. Iso nga inikikayangan ko kuan apaya, inakipa-check upon ta madidadi boses ko, di mo umimimbagan. Sa na maturugak no dayta aganga sak kasla ak mo pusa nga kung kunan aw makas jay ko ide ja mo Diya ka mo, no? At atapok na ito ka, rami ti taga Salcedo. Da kay samot, hawamat, anuklukon da kay tumat, mamatpati kay tumat, siya kasi na po Diyos akahaan. So nga, schedule ko mata, dumawat ak pa nang ibabakat ni San Blas, I have to address mat ata, nang runata, lumakay tayo mat, naka-schedule, tapno, mabalbalin na kahaan tayo ang agtutuok. Dapat ako guminawa, tapno na pinpintas, mariin na, makapag-serving na saya at no makaalis ta sakit tayo, di hantay nga alis tayo, di agay agtuok ti dadduma. Itangaron nga gundaway, aglinya tayo, iti talo alinya, talod to, may sad to'y, may sad dijay, kadwak dagiti akulait nga mga ramid ti rito ti, ay ti panakaipatay ti kandela kadagiti karabukob.
Number 1. Number 1.
Pagyamanan miken ka amin ngayon ka makita kaputaya dinadamida na urnos da nakapimpintas da kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Apo bendisyonam ken pasantuem kad dagitoy daton mi ipaay mo kadita daytoy a sakripisyo pasgedan na kadagiti posposo mi day tametla nga ayat ana magbalaygi ken San Blas babaen ti panakaparparigat na gapu ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita posposo yo agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karikat rumbeng annong mi kat pakay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tani San Blas ang nag-aasat a martir mo babaen ti panangibukbok na iti dara na impakita na ti pamati na ken kaket tinulad na ni Kristo. Kastapay nga impamatmat na dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo tapagbalinem analagda dagiti narasi ken nabilag dagiti nalapit
Tapno agpaniknek da nga agpaiken kagapuken Kristo nga apo mi. Nganan sata makidanggay kami kadagiti angheles ti langit, ket ditoy daga, daydayawin mi tadayag mo, ket kunami. Iapo a Diyos, agiti amin nga paswa. Ilangit ken daga, napuday di pakay daydayawa. Hosana iti kangatwa, magaydaya. Diyumay tinatang ti Apo, hosana iti kangatwa. Pudno ay Apo, biig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga ti paimo ta Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket tuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenen ka panagunga, innakam minsalakan, manupot sa ngalubungan. Babaen krus mo, kenin ka panagungan, innakam minsalakan, manupot sa lubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyusan, laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat me pimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon a biag, ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na,
dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol may ilisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maen mi, kan iti yaay ni Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya.
Cordero ti Diyos sa mangika, kadagiti basbasul ti sangalubungan, itdem kadapam ti kapya, at to'y ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salaeng nga saom, mapaimbag tontoy kararuak. Katulong to'y umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, dasi kalae uapu, tiamok makatulong tulungan, agpasagak ngarud ken ka, taan sa bali pinananamnama, araku penak ngarud Allah, sakbay nga inak maywawa, agpasagak ngarud ken ka, taan sa bali pimananamnama, araku penak ngarud Allah, sakbay nga inak maywawa, umay kumani ka man, O Diyos ko, naluboy unay abiyag ko, tasikalaen uapu, tiamok makatulong tulungan, umay kumani ka man, O Diyos ko, napulkok unay abiyag ko, tasikalaen uapu, tiamok makatulong tulungan, agpasagak ngarud ken ka, taan sa bali pimananamnama, araku penak ngarud Allah, sakbay nga inak maywawa,
sagak ngarud ken ka naawan sa bali pimananamnama araku penak ngarud Allah sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo, tadagiti sakramento nga inawat mi ipatauden da kada kami dayta kinamaingal tinakem anang aramid ken San Blas anagtali na ed anapudno iti panagserbina ken ka ket nagbalaygi kadagiti tuok iti pannakamartir na gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.